Nek sudah di rombongan dari mana mau mana lewat tempat sini kudu permisi. Waduh, jadi kalau kita mau lewat sini kudu permisi, Bang. Betul. Bang, sebelumnya saya ucapin, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mohon maaf, Bang, kalau kedatangan saya sama rombongan kurang enakin nanti abang dan saudara semua. Bang, orang tua umpama keramat kalau ngomong jangan nyakitin hati. Iya. Saya sama rombongan datang ke sini dengan segala hormat, mohon diterima dengan senang hati. Oh, jadi abang udah niat datang kemari. Udah, Bang, dari subuh, Bang. Bang, bagaimana? Kalau Bang Iwan makan buah kenari, jangan ditelan sama biji-bijinya. Boleh emang Bang Iwan sama orang tuanya sama rombongan udah niat datang kemari. Nih, jagoan-jagoan sini pengen tahu apa hajatnya. Oh, jadi abang pengen tahu apa aja tuh, Bang? Iya, kalau ada Eh, Bang, ada siang, ada malam, ada bulan, ada matahari. Kalau bukan lantaran Pok Febriani yang dari dalam, kagak bakalan Bang Iwan datang kemari. Oh, jadi lantaran Pok Febriani. Iya dong, mau siapa lagi? Emangnya di Cipete kagak ada perawan yang cakep kayak Pok Febriani? Kayak Pok Febriani? Bang, kalau masalah perempuan, Bang Iwan bukan mainnya loh, Bang. Kenapa ya? Semalam 8 perempuan datang ke rumahnya, Bang. Oh, cuma nama Bang Iwan. Kagak, Kenapa? pada bikin KTP. Jadi lantaran Pok Febriani. Iya, Bang. Bang Iwan kagak salah ente beli lemari, tapi sayang kagak ada kuncinya. Kagak salah emang Bang Iwan datang kemari, tapi sayang Pok Febriani udah ada yang punya. Waduh, udah ada yang punya, Bang. Udah. Masa iya? Iya dia punya. Bang Iwan, ini saya mau nanya ya, Bang Iwan. Katanya Pok Febriani udah ada yang punya. Ini kita lanjut apa kita pulang aja nih, Bang Iwan? Lanjut terus. Lanjut terus. Ada mundur. Pantang mundur. Bang, kalau kata Bang Iwan, kalau kata Bang Iwan ya, Bang, dia berkata Pok Febriani udah ada yang punya. Iya. Ini mesti terus tetap dijadiin, Bang. Oh, jadi tetap bersikeras. Mesti terus, Bang. Bang, saya cuma bisa ngomong ikan betutuk mati ditusuk dalam kuali kudu masaknya. Ini Pok Febriani punya palang pintu nggak bakal ngizinin Bang Iwan masuk sebelum dia penuhi dulu syarat-syaratnya. Oh, ada syaratnya, Bang. Oh, Bang, jadi RT aja ada syaratnya. Iya, Bang. Apa syaratnya, Bang? Abang pengen tahu apa syaratnya? Iya. Bang, lain dulu, lain sekarang cara orang menurut tentu. Pas aku bikin terang-terang nih. Ambil dulu jawaban Pok Febriani satu persatu. Maju. Baik, jangan suka main batu kerikil. Kalau nggak mau kena sambitan. Jangan lihat gua kecil. Kemarin rumah gue cium tangan. Sakti burung aja ujung tangan. Burung hatinya aja ada yang gue. Baik, Bang, gue punya satu pantun lagi di Bandung. Ada sawah di tanah sawi, badan basah habis mencangkul. Agak sempurna yang orang Betawi, kalau kagak bisa main pukul. Dan terkunci. Bang, ini anaknya, ntar babenya. Masih ada babenya? Masih lah. Lagi udah malam. Bang, tadi adek gue, sekarang abangnya. Eh, ganteng. Oh, berapaan itu? Bang, panas. Bulan Roy jangan dihitung. Baca rawinya kudu pelan-pelan. Air malu sama arwahnya Bang Pitung. Kalau anak Betawi nggak bisa ngaji sama main pukulan. Bang, ini siap di sini Bang kalau berani. Ini Bang Iwan siap kalau butuhan. Gua kata Betawi butuhan nggak ada. Betawi tidak ada apa yang. Jadi panas dulu ya kerja. Cukup, Bang. Iya. Ini kulitnya, ntar bijinya. Biji apaan? Biji mata lu soek. Iya, Bang, yang apa, Bang? Iya, Bang. Ikan bawa ada di kali. Kalau emang abang jual, terpaksa saya beli. Musuh kagak pernah saya cari. Tapi kalau depan mata, pantang buat saya lari. Di tas rawan-rawan, saya hitungin 1001. Berapa banyak abang punya jagoan? Dan jagoan saya bakal ngadepin satu persatu. Mana? Udah, udah. Nih, giliran ini. Bang, baik sampai puan ditusuk belantik, dia perahu lurus jalannya. Banyak jagoan yang gua kejar mati nih, liatin jurus pukulannya. Ini dia, Bang. Iya. Jago yang boleh sama warnanya pink. Ah, kita Blackpink. Jago sama Power Ranger. Mau bertanya? Apa gue ya? Aku aja. Ya udah kamu duluan, aku kamu udah. Sama aja. Mana? Halo. Eh, bayarannya cuma 25, lu cepet lu. Ayo aku lihat orang berantem aja dari tadi. Ya elah, gini elah tuh. Ya. Mirip anak ya. Eh jangan dikata-kata mah. Emang satu paket. Kalau di keluarga emang dia. Hei, Bang! Lu kasih juragan gue masak. Oh enggak. Buset masak. Emang koki. Gue kata kopi abang. Putih-putih. Masuk. Masuk. Lu salah ngomong lagi. Biasa aja kali. Gua apaan aja jadi? Lah panggil nama bekelain gua tanya. Terserah lu. Eh, gua tanya, lu kuliah apa sekolah sekarang? Hah? Gua kuliah Gua tanya di mana lu kuliah? di UI. Universitas Indonesia. Universitas Indomaret. Kapan gantinya? Ya gua tanya lu sekolah apa? Gimana? Kerja? Lah, gua gini-gini kuliah. Di mana? Unpam. Lu asal tahu, gua mau kalah sama lu. Umpam apaan? Lah, lu mau tahu dia? Umpam apa untar? Lah, entar makan, entar minum. Nah, nama lu? Untar, entar makan, entar minum. Eh bang, di kijang namanya dasar di pala namanya baci. Eh hidung lu nanti per muka lu kayak anjing baci. Ya, elah. Bang, kresek daun kebembeng. Jalan-jalan kayak gini. Hidung pesek, pipi tebem. Gini-gini, mantannya sehari ini. Maju mundur, 2000. Maju mundur, 2000. Kenapa lu? Eh bang, di kantong tinggal jagoan habis kembalian dari warung. Laka-laka lu boleh kayak jagoan, muka lu kayak kandang burung. Ya elah, bukan begini kata-kata lu. Tuh hidung lu tuh kayak metet. Eh, bang, izinnya. Bang, jangan sekali-sekali main di pinggir rawa. Hati-hati kaki lu kena beli. Iya, gue tahu. Perawakan aja mulai kayak jawara, nah, bukan mulai kayak tukang beli. Asal jalan dikit, nyangkul dikit, keprok. Jalan lagi, lihat aku krek keprok. Ya elah. Eh bang, jangan lama-lama bang. Kenapa? Gue dari pagi belum makan. Besar dua kali. Eh bang, kulit keong, kulit lukisan, kulit kerang dalam malu. Kebanyakan ngomong, kebanyakan bacot, tunjukin jalan. Eh? Maju lu. Maju. Maju. Kalahkan dia. Gua bantong. Eh, lu kalah belum dibayar? Iya. Iya lagi iya. Ayo kecil kamu aja. Sama duit suruh ngajar. Susulan lu. Musrik. Ya, begini, Bang. Ayo. Ini kalau jagoan Bang Iwan kalah Bang Iwan. Ntar dulu. Apa? Abangnya ngerogoh kantong. Apa? Oh, menyawer. Enggak, gatel. Hei, jangan di jalan gua temen lu aja. Tadi lu Tenang aja, Bang Iwan lu sampai mana nggak apa-apa. Gak apa-apa ya 2000 ya? Bapaknya tukang parkir paling, Bang. 2000 doang. Lu niat buat minta buat disawer lu. Ayo jalan. Ayo, jangan takut. Ya, masuk. Go, go, apa? Wah, ngerogoh. Kantong gue. Iya. Bang Iwan, kalau Bang Iwan galau pulang lagi seperti nggak apa-apa? Hah? Kan, Iya. Bang, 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 weh, eh, eh, jangan, jangan, jangan. Bang, Bang. Buset, kasihan anaknya lima, kasihan. Lah saya dibanting. Nanti. Kagak, habis diangkat, dibuang lagi. Lu kebangetan lu. Bisa, bisa. Enak lu mah. Kenapa? Enak, enak gimana? Enak lu mah. Apaan enak gimana? Enak lu main dua kali. Ya kan? Dikit. Apa? Kenapa lu? Dikit banyak. Bayaran lu sama. Jangan pakai tegesin itu mah. Biarin. Ngapa lu tadi? Bukan apa bang. Hah? Lo panas banget ini. Lu ngapa tadi? Hah? Lu ngapa? Karena lo ada ngeliatin saya. Ya gua dua merah. Oh. Mama BA itu. Mama ngeliatin saya. Emang apa? Ayo, Bang. Lawan lagi. Lawan terus masih ada. Lu mau lawan gua? Udah level ya. Buset. Emang apa begitu? Guru, maju guru. Aduh, gua tahu gua jadinya. Iya. Mana jagoannya? Saya, Iya. Bang, izinin deh. Salah. Eh, ngapa begini-begini BA? Bang, izinin abang saya masuk. Masuk mana? Sono tuh dalam. Dalam mana? Itu lu kagak lihat tuh yang berwarna-warni. Sorry ya, maaf. Itu drum. Iya. Nggak lihat kita. Ini pangsi rumahnya sama pelampung. Iya, Bahannya sama. Romanya Bang Haji boleh nyamain. Emang pesanan Izinin abang saya masuk dalam. Masuk ke dalam mana? Itu sono. Rumah sakit. MZ PA. Yang mana biar jelas dong. Mau ke bangku pelaminan. Pelaminan. Iya. Pelaminan punya siapa? Au. Lorong dianterinnya kemari. Punya pelampang. Pak, Tujuan dia kemarin mau ngapain? tahu belum nanya. Gua aja belum kenalan. Buset, kenalan dong. Dulu gua kenalan dulu. Abang namanya siapa? Irwan. Irwan, nama saya Ricky Harun. Ricky Harun yang model butek begini lu doang. Iya, nggak apa-apa dah. Ricky Harun gelap banget. Ya tapi keren kan tuh. Ayo, Apaan tadi? Bang Irwan mau masuk ke dalam. Mau nikahin? Mau nikah ya. Nikahin siapa? Nggak tahu dulu nanya. Buset tadi. Abang mau nikahin siapa? Febriani. Nanya engkongnya gua gamparin lu. Ayo, enggak lah kan. Lah, sewot gua panas-panas lama banget. Lah tuh lihat kakinya tuh dijepit aja. Tanya gua tanya lagi, tanya binnya bin siapa? Iya ya. Repot. Pakai pin ya. Iya. Eh, kalau salah lu, kalau bisa nikah lu. Pakai bin. Binnya siapa, Bang? Ini mie-nya mana sih? Eh. Ah, lu makan gaji buta lu. Febriani bin Yudizar tuh. Ribet lu, ribet ngomong. Tanya lagi biar jelas. Febriani binti Yudizal. Yudizar. Tuh. Lu tanya dulu, benar Pak Haji? Benar. Berarti bu, Iya. nggak salah lagi. Ah, lama lu. Anak juragan gua Iya. dikasih tahu sama siapa namanya? Bang Irwan. Bang Irwan. Ah. Yang demen sama dia bukan dia doang. Siapa lagi? Gua juga demen. Sembarangan aja. Emang apa lo boleh cakep banget sih tadi? Emang udah lihat? Belum. Aku baru nyampe. Itu yuk masuk panas. Hai Bang Jakarta, kenapa banyak orang mencari makan? Gua kalau ngadepin lu kagak lari ntar lu sini gua kejeberantakan lu. Aduh, mana gua habis operasi sesar. Punya laki sesar. Eh, gua mah di sini doang laki, di rumah mah wadon. Ayo dah. Ayo apaan belum Ini Pak? golok gua golok tajam. Paginya di atas, siangnya di gerinda. Jangan lu bilang gua kebangetan kejam. Ntar bini lu pulang jadi janda, gua yang ngawinin. Ya. Eh. Ini lu empat. Ya empat, atuh aja udah habis. Bini gua lu mau kawinin? Iya. Bini gua adek lu PA. Eh, lu mau gimana ngajarin pantun? Ah, kagak aja lu. Apa yang bener? Kambang Kromong Musik Jakarta punya tugu yang namanya Monas. Iya, gua tahu. Nih hari udah panas, jangan bikin hati gua panas. Tenang gua dong. Bang, terakhir kali tolong beliin saya peci hitam buat dipakai ke pesta hajatan. Abang saya benci yang namanya berantem, mending kita jalin tali Dari persahabatan. tadi aja dong, nggak pakai panas-panas. Aduh sakit BA. Gua lagi keseleo. Emang seleo ya? Makanya jangan jok mulu diambil. Oh. Bang, ini udah ketiga kali bang. Makanya. Karena dia ketiga deh. Jangan. Nggak apa-apa, saya mau minta nomor. HP lu tuh PA. Nggak apa-apa. Oh, nggak apa-apa gaya banget lu. Oh, kayak orang kaya aja lu. Ah. Buset, pantesan aja. Ya. Lagi teleponan. Pacarnya nelfon. Yang ini kayak orang mah. Ah. Eh, jangan nomor IG. Nomor IG. Nomor IG nggak ada. Nomor HP. Nomor IG mana ada nomor IG? Nomor HP. Nomor apa lu kan orang jadul kagak hidup. Di rumah. Iya ya. IG aja kagak tahu. Lama lu. Ayo Bang. Woi, woi, woi. Mati lu, Wen. Wah. Berantem lagi rumah. Kenapa? Gua takut. Lu takut-takut mainnya beneran banget lu. Ya tadi kan gua lagi nyerang. Lagi nyerang lu mainnya beneran nggak ada BPJS, PA. Gua udah pun. Palang pintu sampai mau nanggung kalau yang kena. Bang Adit mau bayar. Nganten. Hah? Ya nyantet. Abang tetap mau masuk? Masuk. Abang yang baca. Jangan kalau dia yang bacok beneran. Lah emang tadi gua bohongan. Ya kan udah dihitung. PA lu. Wah. Lu berisik banget lu. Awas lu, tadi. Dibayar buat bunyiin. Lah bukan kalau mau nabuhin gua goyang dompet lagunya. Ini kan emang ini sinetron teman-teman. Gua mah biar kagak ketebas kemana aja gua nangkring. Nih, orang mah minta jengkel pengantin apa? Nganterin bajunya putih kotor. Bener-bener MC lu udah bogel itu. Iya. Enggak apa-apa. Sini lu. Enggak, gua takut. Lah lu mau masuk apa kagak? Mau sih panas di situ. Nggak enak adem. Kalau mau adem no di dalam. Abang masuk sih. Masuk dong. Udah kasihan no besan udah kelamaan. Iya. Wah, ayo. Gua PA. Wah. Ayo. Aduh, eh. Aduh. Bang, bang jangan dong. Woi. Woi. Gampang orang. Woi. Woi. Bang jangan. Bang, hai jangan orang jangan banyak keluar. Gua apa? Gua kata ayam kalkun. Aduh jambang gua. Iya bang. Emang itu cambang beneran? Beneran PA. Gua kata bohongan. Maklum gua kalah. Ngapa? Gua belum makan dari tadi. Gue beneran malam semua. Gua perasaan gua makan mulu lu pikirin. Lah emang apa? Ini gua cuma nungguin aja cepetan. Bang, gimana? Jagoan aku berapa di kantor nih? Apa Bang Iwan sama Roman boleh masuk? Waduh bang, gagal sia-sia ternyata Bang Iwan pasti bersia-sia. Untuk tes ngaji nanti di dalam bang. Bang kalau petik daun mengkudu petik juga sama batang-batangnya. Kasihan dari tadi pengantin perempuan sama orang tuanya dalam gue tahan-tahan kagak penting. Ah nggak masalah kota bang. Tangan nih.